Non. C'est tellement vrai, hein? Ces pays-là ne manquent pas d'hommes politiques. Ay yimɓe, ay, ay biti. Ye, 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 ye. Min numma yimɓe ka palais, a wi'ay biti. Ɓee ɗoo fof ko politicien candidat. C'est des leaders, ça. Non, si ko ni menen men fereenay tawa men annda qui est leader. Ye, ye. Mais c'est quoi ça? Ay yimɓe. Ɓe no sikkude ko des nabos. La Guinée ko des partis politiques duwa tun. Ye, ye, ye. Ko ɗum yimɓe ɓe ngaccitino golle. Mo yiɗa ono galeri, no yiya ko politicien. La ilaha. Non, moi, je suis étonné. Des gens comme des... Mi wata expliquande o yimɓe ɓen ko ɗuuɗi kon. Désordre total. Weeti weetaali. Ɗon sikkude ko mbuuɗi wona okkoreede ka palais ne. Ɗi kadi gokkoy no yaltata, on n'a pas pu participer. Nene an nene. Ye, ye, ye. Mais attends. La Guinée ko yahi mo tun créer parti politique quoi. Ah, moi je suis leader. Nene, ah, yeah. On va redresser ça. On doit vous consulter. Yeah. Non, la ilaha illallah Muhammad. Hey, ay taw mi ila wiide ko manifestation fokkita hakkunde Allah. Yeah. Je pensais que c'est une manifestation qui est organisée au niveau des palais. Yeah. Yimɓe. Comme on m'a dit ça, tout ça c'est des leaders parti mini. Non, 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 c'est impossible. C'est impossible. Onon ɗo fof ko politique woni golle mon. Ye, ye, ye. Onon ɗo fof ko faalaɓe ardaade men la Guinée. Non, marsata. Marsata, terte. Buy e mon ton peut pas être vraiment leader politique. Ye. Min numa jama. Ay, mi yii ɗum tawa, a yi'ay ñuuƴi quoi. C'est comme ça je peux imaginer. A yi'ay ñuuƴi hakkunde Allah. Je pensais que c'est des mouches qui est dedans. A sendindirta yimɓe ɓen ko yiɗa. Ya. Non, Colonel Doumbouya ngal ɗa hikka hakkunde Allah. Hikka. Eh? Non, non, faut plus appeler les leaders, hein. Si c'est comme ça, là, nous, on veut pas ça. Nene, ah, nene. Eh, la Guinée. Non, je suis étonné. J'ai même pas. Ani taw, mi ndaari vidéo, mi ndaariti, mi ndaari, mi ndaariti. Min ni non. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Non, la Guinée, la Guinée, c'est un pays à part. La Guinée, c'est un pays à part. Comment vous pouvez imaginer? Plus que 1000 personnes leaders parti politique. Plus que 1000 personnes. Ko mi konti kon ko yimɓe. Woɓɓe ɗo fof ko leader ɓe. Woɓɓe ɗo fof kay no faala nadde ka nder salle jooɗo. Pose question. Et, awa jama, je vais vous passer une petite message. Cette délinquance que vous formez là, ça ne marchera pas. Nous, on ne savait pas que le temps d'Alpha Condé, il y avait des leaders politiques. Min numa hakkunde e Allah, tu peux pas compter le monde qui est là-bas. Ɓe, mi landiti taw andi, parce que heɗana la. C'est parce que c'est des accompagnants qui sont venus là-bas pour accompagner Cellou Dalein. Eh, ɓeydi kuɗɗo ko, et puis kun kala no mari parti e innde feere. Eh, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, allez chercher des métiers. Allez chercher des métiers. Eh non, mi andi leader politique o manka la Guinée nani. Tout ça, c'est des leaders, hein. Tout ça, c'est des leaders. La ilaha. Eh, awa jama, on est prêt pour monter la l'hymne nationale. Kono Colonel Doumbouya ronko no naatira ka palais. Hakkunde Allah, hey, désordre total. O tawi o wata naatude nder ton. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Non, hande no laaɓani lan. Laamagol la Guinée sattay quoi. Hakkunde Allah. Mi annda wo ko société civile. Ay na société civile, ko civil. Civilisation zéro. Hi, onon ɗo non. Ko honno onon ardorton leydi quoi. Civilisation zéro à la base. Non, non, non. Min mi ŋalɗay e mooɗon. Hakkunde Allah, kala heɓuɗo mbuuɗi seeɗa, créé parti politique. Ah, moi, je suis politicien. Ah, je suis politicien. Politicien, ko honto jannguɗaa? Men fermay ɗo partiji buy. Men waɗa bogoroje, men. Ye, jama, haray Colonel Doumbouya, hari alaa golle, kono a heɓi population chinois. Min non haalan ma ɗum hannde. Population chinois. E, ko kara mi annditiri président Cellou Dalein, hakkunde Allah e. Kara hanni, ay mi taw président Cellou, min est-ce que ko kamɓe ni taw? Jama, ay ay denna bo. Et puis mo kala no wowla. Mo kala no wowla. Ko, hi, nous c'est, woɓɓe annday ko wowla ka nder salle to. Woɓɓe yalti wi on n'a pas vu la place. Eh, min hari mi annda. Lagine no mari ɗi partiji ɗo fo hakkunde Allah. Awa jama, aray ɗum ɗo do, ɗum ɗo no hulɓini nani. Si tawi Lagine ko ni partiji ɗin ɗuuɗiri, haray mi annda no élection yaarete. Yee, laajila, hara ko mbo wotata. Onon ɗo fof kon politicien. Ye, ye, ye. Non, no hulɓini few. La Guinée a des leaders politiques net, net. Si c'est que je vois là, non, on va jamais échouer. Si c'est comme ça là, non, vous avez vraiment des leaders. Wallahi billahi. Non, c'est normal pour vous. Onon on sikkude ɗon ko magasin no. He, CNRD ñaaɗugol mum, ay ɓe ari ɓe tawi ɓe alaa ka ɓe naatira ka palais. Ɓe tawi alaa laawol. Hakkunde Allah désordre wingi. Ɓe tawi alaa ka ɓe naatira. CNRD ñaaɗugol mum e jogagol payle mum. Ay ɓe hewti taw ɓe jama wingi taw ɓe tawi yo ɓe daro taw. Ɓe tawi taw yo ɓe daro. Yo ɓe position à la huitième place. Ɓe jooɗo. Kanko taw Colonel Doumbouya o taw ko ndu woni ɗo. Ko duwanooɓe naatude e 10 heures. Ɓe naatude wo e 11 heures et demie. Parce que kanko tigi mo ŋalɗi e konu ngo yii ɗon ko. Ah! Awa jama wanaa leader on fof noddita nani. Woɓɓe noon nawo ko nde kadi fottete. Ɗon sikkude ko mbuuɗi okkorte ton. Eh, hakkunde Allah, mino taw woɓɓe no waɗa article ji, on va pas rater ça. Eh, awa tanti Rasida, ɗum ɗo no hulɓini hakkunde e Allah. Iye, iye, iye. Mi umane. Ko kara mi annditiri président Cellou Dalein. Hakkenna. Mi ndaari ha. Min ni no ɓee ɗo haray. Kaka laawol yahugol. Non, onon on organisaaki. Onon on organisaaki few. Ɓe yawɓe ɗo ka palais hannde. Hiɗon ɗuuɗi de. Winde innde partiji mon ɗin, addanon men listiji ɗin, men annda ko honto, honto heɓuɗon agrément. Parce que ɗon hulɓini. Hey, Guinéen no mari temps. Guinéen no mari temps. Ɓen ni on, yo yaw fuɗɗitoɗon golle mon ɗen si ɗon mari golle. Parti politique wanaa golle. Naa golle mooɗon. Jamaa on no mari temps. Ye! Min no maa mi konti yimɓe haa mi huli. Min ni no ɓee ɗoo fof wanaa leader ɓe ni, men anndaa ɓe. Ka annda anndi ɓe, hakkunde ma Allah, on mbo anndutuɗaa ɗum. An wowla hakkunde ma e Allah on, ko yiɗaa kon ɗon fof. He! Force spéciale e ñaaɗugol, ɓe darii taw, ɓe, mbeɗe, je suis étonné. Ko ɗum Colonel Doumbouya inni. Oy non, je suis étonné. Oy yo désordre ɗo yaltan mo ka nder palais ton. E woɓɓe ari inni ko, menen ko men politicien tel parti, ɓe wiya carte tawa on tigi alaa, ɓe yaale dehors. Hii, jama, hikka de min mi ŋalɗay nani, partage o vidéo ya o jinda. Eli Kamana fait quel parti? Min mi annda. Hakkunde Allah mi annda. Jon Lagine ko yiɗa o ko ya heɓulo. Ye, e jaa ko ni désordre woniri e ndi leydi. No Colonel Doumbouya étonné. Kanko tigi o tawa alaa ko wowla, sina jooɗagol habbo. Sina jooɗagol habbo. Hakkunde Allah himo ŋalɗi. Himo ŋalɗi quoi. C'est-à-dire, o parti politique ñooge ko ɓen takon le parti de Wassa. Annduɓe alaa hay militant, hay famille mum wotanta ɗum. Yandi si politicien ɓe ɓen no nodditeede taw noototo. Aywa, naarugol tun ammerda duwaaɓe ɓe yaade ka élection. Accee tampingol men quoi. Ça, c'est quel motif ça? Nous, nous là, ça nous dérange. E Cellou Dalein ngula taw hakkunde Allah, kanko tigi taw mo ŋalɗi taw. Jaɓay ɓe darori to wa ƴawooɓe l'hymne national. E acca mi ndaar si waawa yiyande on quelques images. Min mi ŋalɗi hakkunde Allah, si min ni ɗum ɗo ŋalɗinaali lan, on accanay lan ɗon hakke, parce que menen kala ko men yii men wowlay. Ko laamu Colonel Doumbouya. Ko kala ko men yi'i. Tawi ɗum ɗon men waawaali marde ka ɓernde amen, men aray men deppa ka réseaux sociaux. E honorable Ablaye Kula Diallo, ko homɓe woni ɗii partiiji politique ɗoo? He, si partiiji ɗin noddaama, o yi ko UFDG ɓe hikkini yeeso. Hakkunde Alla huɗaɓɓe bindu ma, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tan Alpha Condé haɗi yalton. Tan Alpha Condé haɗi hollon ɗo mari partiiji politique yo macculi. Tan Alpha Condé haɗi présente ɗon ka élection présidentielle. Papa Koli, e Papa Koli, e Papa Koli. A laamike ka ndiyan ardata ɗon Lagine. Duuɓi jelu men ronko hay sintere ndiyan, hay tiyooji ɗin fetti. Papa Koli wo mo ari ton. O kanko kadi ko fii parti makko on. Papa Koli. Papa Koli. Papa Koli, mi yiɗaa tension an on montane. Si tension an on montaniima doosu gootu nga ƴawa hélicoptère tippoɗaa. Papa Koli, honno wiyetee? Njaatigi ma o mo haɓuduɗaa, Makanera. Onon ɗoo, ko honɗum wowloton fii parti politique? An Papa Koli, présentoɗaa honto? Hiɗa laami ka idoro, ko idoro honno ndiyan ɓe wiyata ɗum? Hi, duuɓi jelu hiɗa ɗon ɗa ronkan men hay tiyowu ndiyan Lagine. Tiyowu. Tiyowu ndiyan hakkunde Alla, tiyowu ɓurkum fanɗude o ronku. Hi, o laaɓi haa o iwo ko tiisji ɗin woni moƴƴa. O ko ɗum waɗi ndiyan ara. O birdi, birdi makko. O kan kadi mo ka palais. O yahi heɗagol nouveau gouvernement. Acca nene. Non, c'est des cinéma quoi. C'est des cinéma. Ça, c'est des cinéma. Papa Koli hannde go, première fois, dernière fois. Ñande mi yiituma e ɗum. A wo, na non goya waɗi. Ko fii ɓe hoccaali on, ɓe haɓɓi, ɓe junniti. Ko ɗum haani hiɗon hekka fii yawgol présento kadi fii laamagol. Ɗo jaɓa ɓe no tiiɗi yawre. Ɗi bandiiji ɗo, ɓe no rondi yawre. Hakkunde Alla. A waray ko ɗum, ko mi yiɗon ko welaa lan few, Colonel Doumbouya. Welaa lan. J'ai pas pris note few. Hakkunde an e Alla, welaa lan few. Few, j'ai pas aimé. Ɗa anndi ɗon min si huunde welaa lan, Lagine fof ko min tun susma e nde huunde welaa lan ittira ɗum wa bulla. Awa, Colonel Doumbouya, ce que j'ai vu là-bas, vraiment, ça m'a pas plu. Ƴetta lan ka ɓernde. Sa nodditi parti politique ka kontay ɗi, wi'a ko o parti e o, e o, e o noddutuɗa. Ay jooni, kala immiiɗo no mari parti politique, hay takkana Zion. Ye, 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 ye. Eh, on prend pas les mamaya dans ce pays-là. Le désordre là, c'est fini. C'est terminé. Hannde kadi si parti politique nodditaama, min yii siga ɗum ɗo e leydi, min huɓɓa yiite mon. Ko argol tun gaz an ñama ko feƴƴa. Min tefata wonɗo nder ton. Ñande o désordre ɗo watti o. Ñande goɗɗo noddi ko gaz, parce que ko ɗum Guinée en anndira. Ko ber ko yimɓe ɓen sorka ñama ko ɓe faamondira. On wonino, c'est saturé. Hannde kadi si ɓe nodditi ɗo parti politique ko yaw waɗi o birdi birdi ɗo, désordre ɗo. Première fois et dernière fois. Avertissement. Alerte. Ñande kala watti. Ko argol tun si men yurnike menen force spéciale amen tawi ko siga ɗum woni ton. Ko accutugol gaz ñama ko. Hara mo kala annditata ka fokkitiri. Sorka o ñama ko haa anndon ko mbo woni politicien, ko mbo woni wona politicien. Kono e birdi birdi ni. Hay coordination ji ɗin no ordoni. Hay coordination on no ordoni. Hi, ɗon sikkude onon ko ni politique waɗirte. Ko goonga ma, Colonel Doumbouya, il faut que tu les redresses. Il faut les redresser comme un camion. Ça, c'est quoi ça? He? Min numa jama, ko hay leader ɓe ɓe nganndunoɓe, ɓe ronko heɓude laawol ka ɓe feƴƴira. Ɓe ronku. Non, politique on vraiment, si ko ni, haray manka. Haray manka. Ndaare, hey. Ndaare jama. Ko ɗo tun mi annditi présidentiel. Ndaaru no ami ronki. Ko ɗo tun mi annditi présidentiel. Ɗo tun. Hey. Et puis, e nder média jadnal ladi fof, ko Cellou Dalein tun fontana micro. Onon koya parti oy luttu koy. Mi haalni on yon heɓu hakkil. Yon terto golle birdi birdi. Awa ɓe ñawlinooɓe. Ɗon anndi woɓɓe e mon no ton mi annditi on goy. Yeynooɓe suundu yimbaya, yay présenti ka élection Alpha Condé. faala ɗon wartindirde, mi annditii on. Ɓe yehi galle ben maɓɓe ɗen. Wo fii participugol ka élection troisième mandat Alpha Condé, ɓe yehi galle ɗen. Mi annditii on, mi yi'i on tun. So yoɓitoyaali galle ɗen, mi holnay Colonel Doumbouya taw, heɓon non onon taw ka hilno ɗon. Mo yiɗa hono vali kartal, a wi'ay organisateur. Carte higi yare no fota hoore maɓɓe nde min may ɓe haylo e dolokkaaje maɓɓe njane. Ɓe jaɓataa ɗum. Min ronki o parti politique pénal. Ko partiji ɗiɗi doit existude la Guinée. Ɗiɗi pet. Ah, meɗen addude ɗi non. Ɗiɗi pet, UFDG woni premier hikkayɗo ɗon on. Ko luttuɗo o, si no faalaa yo maayoy. Hi, mo yiɗa o ko politicien hannde. Haray, mi imminno Colonel Doumbouya, yo yaw o keppanan mi ñeeloy. Ɗon anndi min si mi haali, min firtataa de. Min si mi wowli en distance, aduna Allah on fof heɗo, woɓɓe sikka ko birdi birdi. Partagez au maximum. Partagez au maximum. Mi imminno Colonel Doumbouya. Yo tippo ka saare. Hecci hanki e hanki jemma. Min koy min ni ɓe addanan vidéo. Ah, min birdi birdi alaa e muraadu anndu. Birdi birdi alaa ton. Addanay on. Hakkunde Allah ne ay Colonel Doumbouya tippike ka pick-up al mo jenti ko wowlaa ɗon kon. Hiɗon humpa ɗum. Hiɗon humpa. Si ɗon humpa, innon miɗon humpa, mi holla on. Si ɗon humpa, yo mi oui, bien sûr. Hiɗon humpa, mi holla on direct. Na birdi birdi, si ɓe nangi mo, ɓe nangi mo ka tandi territoire ni, ko force spéciale ƴettata mo. Haɓɓa mo haa o yoora. Haa o yoora ken, ko min inni Colonel Doumbouya. Min na birdi birdi de, vidéo no ɗo. Montez, je vais vous montrer. Colonel Doumbouya tippi ka terrain. E peema ka kala sifore, deux pick-up. Trois pick-up. Hino ɗo vidéo. Min ni Colonel Doumbouya, o yalto e saare nden. Kala ka o yi'ani mi ñeelo e hocca mo, o inni à vos ordres. O inni e kala ko wolɗa waɗay. Awa Colonel Doumbouya ko feƴƴi kon ka palais welaa lan. Hakkunde Allah, welaa lan few. Anndi ko min innuma, yimɓe ɓen faalaama ma bonnude innde. Ɓe yawo a waɗay mandat Alpha Condé. A waɗay, a faala waɗde 5 ans, a faala waɗde 2 ans, min ɓe yalti RPG bonnugal ma innde, inɗa c'est bien noté, ça va passer à la RTG. Tout le monde va écouter. Wa, e min na birdi birdi, e hino ɗo, jente ɗo nani, meɗintinna. O montay go, on partage ay neɓata ɗo, min mo inni ni, mo kala e saayi mum, jente ɗo. Jente ɗo. Min na birdi birdi de. Colonel Doumbouya min minta. Na birdi birdi de. Min, si ɓe huɗa yo ɓe tippu Lagine. Min na birdi birdi ko an kon. Min mo memi ka leydi Lagine. Hino wowla Doumbouya ko wela Allah min na haala haala. Ay fu so bonnama. Mono faala no wonay ka Occident. Yenna mo. Mi wi'i, e tandi territoire Lagine on, kala ka ñeelo yi'a ko force spéciale hoccata mo hakkunde Allah. Ko o wowli kon, mo andi ko e penaale o tippi. Min mi baka, min e ɓe huɗaaka kamɓe, kamɓe ko ɓe waɗi kon fow. Kono yo fillite. Kamɓe ɓe wi'i ko ɓe wowli kon ko yo fillite. Min non, min mi hollay ɓe ko force spéciale mi nelata, hoccoya ɓe haa ɓe yoora. Haɓɓa ɓe haa ɓe ngaɗa ŋas, ara wallina ɓe, wi'a ɓe justice. Menen ko ɗum woni golle amen ɗen. Men baka menen na men politicien. Menen ko weccingol kala yawiiɗo men. E leydi ndi, nini ko saayi amen, hay si ko yontere. Allah wurnanan Colonel Doumbouya. Allah ta ɓe ñammine poson. Allah ta gaño. Allah ta gaño. Allah ta gaño conduise. Ko ɗum min ni Colonel Doumbouya, hey! Wonan hoore ma chauffeur. Doginanan hoore ma, hiɗa waawi oto. Min sama kala alaa e piijandi. Ñeeloy. A mantorno ɗi force spéciale ji sikkuɗaa ɓe ko bemma. Hin? Colonel Doumbouya o tippike taw ɓe imo ñeeloy. Oy kiye ñeeloy. Ko ma mi haalan ma fii mum. Ko ɓe haɓɓu mo haa o yoora ken. Haa o ŋaɗa. Piita mo e leydi taw, annda taw. Mo yaltunoo mo bonni innde maɓɓe, mo sikkude men jogaaki vidéoji ɗi. Men naɓi fop. Fop. Tous les preuves est envoyé. Tous les preuves. Min naali dey a suuɗotaako e leydi. Kono, ko hakkunde e Allah. A mantorno ɗi force spéciale ji, kono ɓe tippa e ma haa nantondira. Si Allah won talaaki. Ko ƴawɗaa ɗo, inɗaa ɗa e vol, min lan anndi on date. On t'a localisé. Ɓe nangete min numa ka sikkata. Haɓɓe haa yoora. Min ni on, kala wowloowo fii Lieutenant Colonel Doumbouya ko boni, min fermay sombere maa nde. Toute une personne qui s'attaque. Lan arde ko e la Guinée, min mi hawja. Min, ko onon hawji, min mi hawja. Min ni toute une personne qui parle mal à Lieutenant-Colonel Doumbouya, il faut calculer ta parole de. Si tu ne calcules pas, on te calcule pas aussi. Hein? On te prend, on te met à la justice direct. Haalna men, ko honɗun Lieutenant-Colonel Doumbouya waɗu ma? O yi'i blogueur buy, ay ɓe anndi min mi baka. He, mi haali, mi inni. Ɓay go, min ɓe sustalan, ɓe anndi min si mi woli mi waɗay. Min na birdi birdi. Mi inni ɓe, kala sikkuɗo ko Colonel Doumbouya heɓirta buzz, a wattanay ila, sa wattanay ila ko wallahi billahi tallahi. He, innugol ay Colonel Doumbouya ko neene gooto. Ɗaare ɗo nani, min ko Colonel Doumbouya min min taka terrain. Ka Alpha Condé, Alpha Condé ay palais on fetti, waɗi po, waɗi pe. O inni, ah, kaliya, Colonel Doumbouya, c'est mon fils. O annda ko Colonel Doumbouya naatani mo. Gardiɓe wi, min annda no ɓe naatiri ga. On annday no jilli. Haray ko argol tun anndintinna on jama. Toro on kadi mi jeeja on. O parti politique ñooge wassa an bon susu. Min faalaaka ɗum. Taw on aru jiiɓiton men quoi. Ta men gollu golle ɗen haa ɗe moƴƴa. Mooɓon partiiji ɗi alaa nafa. Hay ɗi men anndaano fii mum. Yawon ka palais. Men faala anndude ko président Cellou Dalein e lieutenant-colonel Doumbouya ko yewti. Ñande kala ñande, parti politique hawti ɗo. Hara ɗa anndi a alaa hay kaydiri hollundi ka politicien. Yawgol tun ammerda jama on. Yawgol tun fii hebbingol palais on. Ɗum lanni nan. Ñande men tawti on désordre ɗo, wo men gasa e on ñamako. Mi anndaa non si no e nani on. Ko ɗo mi jonnata ordre yo ɓe gasa on ñamako, ɓe gasa on ñamako haa nantondiro. Hara journaliste e politicien sendondirta. Ay ɗum ɗo, ko hollugol yimɓe ɓen on alaa golle. Hay wulnooɓe ataya ɓen jooni ko politicien e leydi ndin. Ha? Hay wulnooɓe ataya ɓen. Min numa, kan a annditi ɗon goɗɗo. Non, min mi ŋalɗi e mum. Habbe mi holla on ɗo nani vidéo mo mi haalani on, on mi yaha. Haray ko anndingol on tun ko feƴƴi. Ee, jama, ko ay Colonel Doumbouya no anndinini ni, si men nangi ñeeloy men huttay mo, ee. Ndaare nani. Hey, ino Colonel Doumbouya, o yii, ko min mini mo ka terrain. Ndaare, ino mo ɗo, a yeddataa goy. Force spéciale. Keppii mo ɓe, ɓe paacinay mo. Résidence ka ñeele wonnoo ɗon, ɓe yahi ton, ɓe tawaali mo ton. Résidence makko on, ko ton ɓe, ko Colonel Doumbouya ari goy, force spéciale, ko hakkunde ala e. Itti ka galle ley, haa dow fop ɓe furuyi. O holli si ɓe yii ñeeloy, ko yo ɓe noddu numéro 100. Kala ka ñeeloy yiya, ta utto mo, c'est-à-dire accu o wona sago amen. Min mo inni ka force spéciale planta, acci de men, parlez pas beaucoup. Ɓe ari ka galle ton, ɓe tawaali mo ton. Si ɓe yii mo walla anndi ko honto woni, ta sonku, wata wowlu. Menen kala mo men inni Colonel Doumbouya oɗo moƴƴana leydi. Ay ƴaye joge. Menen kala mo men inni Colonel Doumbouya moƴƴana leydi ndin. Si ɗa faala yaltu kisa, sa yaltaali. Si men keppiima. Ko hakkunde e Allah, je dis bien haute voix. He! Hay ka nder suudu makko. Ɓe furi itti ley. Haa dow. Haa Colonel Doumbouya dari, eyno ɗo ko vidéo no ɗo. Goɗɗo yeddata. Sa yeddi ko preuve, alaa ka yedda. Et puis yimɓe ɓen ende ko ñeeloy faala taw. Ka yaasi ga, tawi Colonel Doumbouya ƴawoyino dow mawɗo. A jama, Haalana on. Jaaja ma si yalti wowli Colonel Doumbouya ko boni. Ko hakkunde Alla men yahanay ɓe haa ka duwa to. Menen men baka meɗen mari otooje, meɗen mari tan. Si ɓe nangiima, ɓe wecciray on tigi haa o jawɗa. Sabu na waasiri needi e division e ethnie ko waɗɗon ko e leydi ndin. Marsata. Ɗon sikkude ko birdi birdi ne. Onon ko haalagoy. Onon ko wiigol. Men waɗay. Menen na haalugol. Ko tuma waɗi o men ngara. Men holla population o. Men na waɗi. A moni. Men holla population on waɗi. On anndi jama, min Paykun Saare mi welaa gerdude. Min miɗo, min, hay Alpha Condé no hulimmi. Mi alanno Alpha Condé firiya, ay ko min o kambani, o naɓɓataa ko laaɓi, mi jiiɓay mo. Sikki ko sama kala. Min kala hukkiiɗo lan mi pardonata, ñeelo alaa Dakar ɗo, so ari Dakar ɗo ko 100 mètres mi sokoyta mo. Hii ɗo, so tippi Dakar ɗo, haray Lagine fof yo juulu, welto. Mo menace mi, menace de mort, vidéo on no woodi. Ko so tippi ɗo, ko ka Interpol mi naɓata mo. Ɗo he, ɗo si goɗɗo menace ma mayde, haray toro Allah, ko ɗum ɓe nata Europe, haray se, no wawa sa waɗi accident, hara portoɓe yoɓete a maaya, golluɗa golla. So tippi e nder leydi ndin ɗo, Sénégal ɗo, ka tandi territoire Makki ɗo, mo menace himmi mayde. He? Haray neene makko, haray o suuɗaaki, o luttu. Mi naɓay mo ka Interpol, mi yaltina vidéo ji ɗin en preuve. Hara kanko woni wolde. Ɓe etitiya vidéo ji ɗin e date on kadi, ɓe na, ha, a menace o mayde, ɓe na, ii, ɓe na fi on ɗum, o explique o. Tawa goonga alaa, ɓe meƴƴa mo mbabba, condamné à mort. Menacegol goɗɗo mayde, a yoɓay amende, sa jinday kay, tu seras contrôlé, ñande o a présentoto. Walla chaque 2 jours a présentoto e police. Ɗon sikkude ɗo alaa loi. Yo suuɗo, kala ka o yaari Afiriki. Kala ka o yaari. O suuɗto de, o suuɗoto. O lutta e suuɗagol. Ko o geri kon, il va payer les conséquences. Menen, haala kan ɗuuɗtaa si Allah jaɓi. Ko action ji ɗin. Donc, on yii déjà vidéo on, population on nini ni, ɓe holli ko yo ñeelo e adde ka ruttu perensi ɓe regila. Haray ko yon partage jama ko feƴƴi kon ka palais hannde, en weltora. Few. Mi yiɗaa o politicien birdi birdi. Jaɓataa ɗum. Colonel Doumbouya ara daro ka yaasi haa ronka. Hi, Côte d'Ivoire kadi si ñeelo yahi o yoɓay. He? Côte d'Ivoire ton ko sukaaɓe ñaamooɓe ceke. CIFD no ton. Ɓen, mono yenni Alhaji Sallu a tippi e nder ndi Côte d'Ivoire ndi. A yoɓay ko lannata. He, jama. Min naali goɗɗum. Kono Pullo Fuuta no mari correspondant e leydi ndin. Hay si ko Dubai o yahi, hay si ko Siin, hay si ko England, kala ka o yaari. Miɗo mari beebinayɗo mo. Filmanan mi kadi adda. Arti non ko Lagine. Si ko Lagine. Si ko Lagine. Mi alaa haalude. Ko ɓen ɓe hoolorno. On vidéo mo yi'oton ɗon ko vidéo neeɓuɗo. Ko yawnoo ɗo Cameroun. Ono jooɗi Lagine. A jaaja makko no maapanii mo ni. Libéré Alpha Condé, onon ɗon kirɗi. Sa wowli ɗum attan bloqué o ko fii ta mi jonnane kamoyre. Hi. Alpha Condé sera jamais libéré. Libéré, Alpha Condé va passer dans les tribunaux. Yo, menen ko men innayno ɗo libéré Ousmane Gawal, libéré Foninke Menge, libéré telle personne et telle personne. Onon ɗon on tawno ɗum walanaaki on ka. On tawno on suma ko jalugol men siññino. Men inni à bas la libération d'Alpha Condé. Hii, à bas la libération. Min on ɗo si ko min wolata Alpha Condé libéré. O neeɓay ɗon. Déjà o sokaaki goy. Ay ko hôtel Nuumo woni. Andi mo no jooɗi e hôtel. Alpha Condé holli. Ɓe moƴƴinani ni Alpha Condé, ɓe soodi télé, siga o télé ɗo abbe mi holla on. Ɓe waɗani Alpha Condé siga o télé ɗo. Ɓe addani mo kadi tablette ka baabi jouete e dame. Jooni non, ɓe huɓɓinanay mo télé on de 10 heures à 12 heures. Alpha Condé, ɓe huɓɓinay télé on tun ko Dumbuya o yiyata ton. Oya e! Wo fala e Dumbuya! Oya yo ɓe ɗannin télé on. Yo ɓe wowlan Dumbuya yo iw ka télé. Alpha Condé feetiɗo koy. Si ɓe huɓɓinani mo télé on, ɓe yalta yaa ka baafal toyna. Ko Dumbuya, ko Dumbuya woni yiide ka télé. Yo ɓe ɗannin, yo ɓe ɗannin télé on, yo ɓe ɗannin, yo ɓe ɗanninam. Ɓe huɓɓinani mo télé on ka hôtel, ko Dumbuya o yiyata. Doumbouya, Doumbouya, il est dans la télé. Venez éteindre ça, éteindre, éteindre. Haa ɗi taw mo jooɗi ka woni o ko Doumbouya. Donc, si ɓe huɓɓinanii mo télé on, ko Doumbouya tun o yi'ata nder ton. Doumbouya. Donc, ɓe haalani Alpha Condé, Alpha Condé wi ɓe jooni, ko ɓe ɗannin télé on. Donc, jooni ɓe condamni ɗanninangol mo télé on, ɓe ɗaɓɓani mo tablette ko o fija. Jooni non, so o naati ka Facebook kadi, ko Doumbouya tun o yi'ata. Doumbouya, ah, partout c'est Doumbouya. Doumbouya, Doumbouya. He, on feetino. Alpha, orne deransino, eh. Mo wawi wa an su damaro, feetino. Donc, ɓe huɓɓinani mo télé on ko Doumbouya o yi'ata ton. Ça fait vraiment pitié. Menen ɗo, menen. Mo landike men fii libération Alpha Condé, hara ko menen décidata. O yaha e suudu ndu alaa clim. O yaha e suudu ndu alaa clim. O jooɗo ton hay si ko yontere taw. Ah, ko ɗum woni ton. Alpha Condé yoora gaɗa, o accana. Donc c'est ça. Alpha Condé ko ɗon. Menen o libéretaake. O libéré, o yaha on to. O libéré mo wari ɓiɓɓe yimɓe ɓen. O libéré mo wujji jawle ɗen. O libéré mo waɗi ko waɗi kon fow. Mo brigandi troisième mandat. Ah, Guinée. A onon ɗo yiɗi Alpha Condé. Kono yaata. Ko onon atani ton hoore mon wi'uɗon. Ko maninka i maninkaari ka. Ok. Acce maninka e maninka wondira. Ay ɗon sikkude ko on kon, ko on teeti, ko on délinquant, no sikkude la Guinée c'est un pays de régime. Jooɗee ɗo ɗon. Haray ko ɗum. Alpha Condé men naɓataa mo ka CPI, men naɓataa mo ka Nations Unies, ko la Guinée ɗon o siisete. Dixinn. Ko oya kadi siisata mo. Ko Sidi Souleymane Ndiaye kondanata mo. Procureur d'Alpha Condé condamna mo, men naɓa mo Mafanko. Men meƴƴa mo ton. Il sera condamné à Dixinn, emprisonné à Mafanko. On feetu, Alpha Condé buusata, o yaata ko wiyetee kon hay 1 centime. Aduna Allah on fof hannde o yigoy. Ɗon nande fii condamnation o oye. Kanko lieutenant-colonel Doumbouya, o holli frontière aérien e, he, jama ɓe aérien e terrain sera ouvert à partir de 25 à la frontière fermuɗo. E wotan, hara mi ñaama e Sénégal, mi waala la Guinée, mi waala la Guinée, mi ñalla Sénégal. A moni? Si ɗa moni, posuɗa. Waɗa science ma on calme. He, haray ko ɗum, haray ko ɗum woni nder ton. La Guinée ni, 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 ko supportunooɗo Alpha Condé maapi. Naafigiɓe ɓen no winda ton, "Vive Doumbouya, nous sommes de cœur avec lui." Ko jeejo. Mo yaali vive Doumbouya, men vivina mo. Joɗɗinte baarowal, fatowal taw. Menen ko ɗum la Guinée. Yiɗuɗa, añuɗa, ko vive Doumbouya. Sa wiyaali ɗum, ko yiɗa o kan waɗi. Haray ko ɗum. Jama haray ko ɗum mi arno andintingol on. Ousmane Yelo o heƴa e joge si mi maayaali. Men nangay mo, men haɓɓa mo haa o yoora ken. Eyno jama abbe men holla on vidéo on pour la dernière fois. Mi waynito. Ɗo goɗɗo yeddata ɗo ko colonel Doumbouya ni direct. Ko sa yedda inna e na force spéciale eyno. On yi. Eyno goy. O yi Doumbouya. Voilà. Nangi mo. Non, men naɓata mo ka Perensi ton. Men naɓata mo ka Perensi. Si men hendike mo, menen tigi men naɓata mo ka Perensi. Men adday mo tun ka kan. En regila mo. Haray ko ɗum jama. Haray en e 20 heures. Ko argol tun andintinna on. Vraiment, ko feƴƴi kon ka palais wela Allah. Few. E, menen meɗen ɗo kono meɗen laami la Guinée. Meɗen ga. Haray Jenny Alpha, ɗa waawi yawde la Guinée nan garan. An e min, e Ibrahima Diallo, e Kondino. Haray mo defi ñiiri e tew inni ko la Guinée soƴƴete irte e yaata. Hari koro ko gaño men. Jooni non, Allah liiƴanii en. Haray, ɗa yaanana yawgol e leydi ndin, alaa frontière. Hii, haray a waɗay ñama ko si ɗa yaade nani. Haray ɓe holli Ibrahima Diallo, Kondino, Jenny Alpha. Watti ɗon payngal saare, wo meɗen yaanana e saare Conakry nden. Men alaa frontière, ka men faalaa o men yaarata. Haray ko ɗum. Yo! Laamu Alpha Condé wonti ndiyan. Hannde koro ko ka o wi'a o hay so huɓɓinanaama télé ko oya o yi'ata. O Dumbuya. Ara mo inna ton Dumbuya o fala. Dumbuya nara. Awa a falamɓe ba. Est-ce que Dumbuya nara? Alpha Condé jooni wowlay pular. O jotto ka nder hôtel ka danki ton ara mo ɓaari. O wi'a e pular, ko hombo waɗu ma ɗum? Nde fetto ko Dumbuya. Ko challenge keso. Alpha Condé ɓaarto ka danki palais ton o wulɗanooma. O fetto. Ko hombo waɗu ma ɗum? O wi'a ko Dumbuya. E koro Condé. A pilanti. Haray ko ɗum. Korboya wo ɓe jeejii mo. Oya ɓe accu o salmondira e Alpha Condé. Ko mi waaw ma wallude salmondira e Alpha Condé. Si ɗa mari 500 000 euros. Ar. Sa wersi ɗi ka konti am, mi naɓete a salmondira e Alpha Condé. Terre à terre. Ɗa birdi birdi. On dit ça, chers Guinéens, on se retrouve à 20 heures avec Avocat Noir. Restez connectés. Ko ɓuri mi ko mettude fof ka aduna an ɗo. Ɗo non o message ɗo, mi yaha ka Jalbi, mi feƴƴinana mo. Kanko lieutenant colonel Doumbouya. Lieutenant colonel Doumbouya, à vos ordres et tout le respect que je vous accorde. Kanko Sekouba Konaté. Sekouba Konaté. Ko satti ɓili wo, ko satti ɓili, mais on n'a pas besoin. Sekouba Konaté ko waɗi men kon fow. Sekouba Konaté ko geri men kon fow. Sekouba Konaté yeeyi laamu ngun Alpha Condé. Sekouba Konaté inna wo no tandani, no woni disponible fii CNRD depuis Tunisie. Awa, lan andi Colonel Doumbouya, tu m'aimes beaucoup. Mais ko satti ɓili wo, ko satti ɓili. Yandi, Sekouba Konaté on men faalaaka mo e programme ma few. Sekouba Konaté on men yiɗaa. Sekouba Konaté yo wonu ka woni. Ah! No la Guinée mal barrée. Sekouba Konaté inna ono woni disponible fii CNRD. Nous, on n'a pas tendu la main pour les bandits délinquants comme ça là, qui a vendu le pouvoir, qui a vendu l'âme de la Guinée, qui a détruit la victoire d'un Guinéen. Donc, Colonel Doumbouya, tout, c'est-à-dire, nous, on ne veut pas voir autour de toi Sekouba Konaté. Faut même pas répondre à ces messages. Ça ne nous intéresse pas. Nous, nation guinéenne, on n'a pas besoin de Sekouba Konaté. E Sekouba Konaté maccuɗo on wi'i, omo jooɗii Tunisie, o ara mo woni disponible fii wallitagol CNRD. Men faalaaka ballal ma. Ballal ma men faalaaka. Ballal ma yo ukku yiite. Men yi'uno ko walluɗaa men kon tan, tan Dadisi. Walluɗaa men tan Alpha Condé. Sa yi'i o problème Alpha Condé ɗo, ko an Sekouba Konaté. Sa ɗaɓɓitii men, men ɗaɓɓitay document ji ma ɗi fof, men naɓana mo. Men yiɗaa les journalistes escrocs d'Espace FM. Ko ɗum gaynoto noddugol ndun bandiiru ndu alaa haaju. Hi, nous, on n'a pas besoin de Sekouba Konaté e ballal makko e ko wallata fof yo Seku. Alpha Condé laami yaltini mo leydi ndin. Haray kon message ɗon mi marno mo mi faala feƴƴinande lieutenant colonel Doumbouya, c'est ces deux messages. Ce qui était passé aujourd'hui au palais, c'est désordre total. Sekouba Konaté, on n'a pas besoin de lui dans notre pays. Il faut libérer colonel Mamadou Alpha Barry de la gendarmerie. Donc, bye bye, je vous embrasse.